Республикӑра пурӑнакансем валли раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех катоксем уҫӑлчӗҫ. Коньки сырса пӑр ҫине тухма ҫанталӑкӗ те аван. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хулари катоксем мӗнле йӗркепе ӗҫленине тӗпчерӗ. Тӗп хулари тӑваттӑмӗш лицей картишӗнче хоккеистсен хӗрӳ тупӑшӑвӗ пырать. Шупашкарта халӗ шкул хоккей лигин чемпионачӗ пынӑ май спортсменсем тренировкӑсене эрнере виҫӗ хут пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хӗллехи каникулта вара пӗр кунӗ те пӑр ҫине тухмасӑр, алла клюшка тытмасӑр иртмӗ теҫҫӗ. Пӑр сийӗ те нихҫанхинчен аван. Кӑҫал пирӗн каток декабрь пуҫламӑшӗнче уҫӑлчӗ. Кашни кунах пирӗн каток ҫине ярӑнма ҫывӑхра пурӑнакан ҫынсем тата ачасем физкультура урок вӑхӑтӗнче ярӑнма тухаҫҫӗ каток ҫине. Ҫанталӑкӗ халь ӑшӑ, юр ҫусах тӑрать. Ҫавӑнпа та пирӗн каток пушӑ тӑмасть. Ачасем, ҫывӑхра пурӑнакан ҫынсем яланах пирӗн каток ҫинче ярӑнаҫҫӗ. Кӑҫал хулари шкулсенче 15 каток сарнӑ. Унта ӑста хоккеистсене кӑна мар, конькипе ҫӳреме хӑнӑхса кӑна пыраканнисене те хапӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансемшӗн тивӗҫлӗ майсем туса панӑ, хывӑнса тӑхӑнмалли вырӑнсем пур. Хоккей коробкисен таврашне хунарсемпе ҫутатаҫҫӗ. Шкул стадионӗнчех йӗлтӗрҫӗсем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем валли хӗлӗпех 20 каток ӗҫлӗ. Хӑшӗ-пӗринче вӑхӑтлӑх коньки те илме пулать. Коронавируса пула вӗсен тӗлӗшпе кӑҫал уйрӑм йӗрке йышӑннӑ. Ну, унта ҫырса хунӑ объявленисем тӑрӑх, значит, тӑватӑ ҫынтан мала кӗмест. Каток прокатсем ҫавах пур пирӗн, конькисене проката паратпӑр. Каток ҫинче мероприятисем ирттерме кӑштах ограничени пур. Алӑ ҫынтан ытларах юрамасть. Хулари ытти катоксемпе танах чи пысӑкки Амазони паркри 6,000 тӑваткал метр йышӑнакан пӑр ҫинче те ярӑнма май пур. Ҫавӑнпа та аслисем валли те, ачасем валли те вырӑн ҫитмеллех. Прокат пунктӗнче кӑҫал чей, кофе таврашӗ сутма чарнине шута илмелле. Шупашкарти катоксем ирхи вуннӑран пуҫласа каҫхи вунӑ сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов, Михаил Солин.